Wa maya nong, toh hun pynlut. Pyrkhat phi ka spah ka phaw nong, ymtoh kawa suk u yoh i tæ. Jynjar ha tæ u yoh spah i. Toh wa ong phi, tæ toh. Mynta e u wan chwa mi tæ. Boi da wan ki, dep tæ u phone na phi. Ho, toh, toh. Kawa ong tu ka bei u mi ban chap tæ. I leh wa dang bien o u phah dat u mi ban chap toh. Thmu yong nga toh i ka Rose beit. Tip wa. I leh sien yoh suk ki, tu yoh suk skher ki. Ym hoi de u duh. Map i nga Blai. Yow krum ka Rose chong ha katu ka yung ka sem, ya chong kha chong man ha katu ka yung ka sem. Da yow ym yoh jingsuk ko. Katu ka bei u mi ban chap ym ngait ki ka. Krum toh jingchar, ap di ka Rose. Beit sian. Wow tu, ya chong ka wow tu mi ban chap na chirta jingim ka Rose da ym suk ko. Ka khon na tip ka mon sa yung. Ym yoh tang ko nai ka. Kini ki jingleh ki yong me ya nga kamni. Boi khana phi kong to mar phi tan phi ka Rose bor bor. Em bha ai wa pha ka bei nga. Lai tho ka em pha ka bei nga ta pli ka Rose kani che wan. Cha bam doh ha phi. Ka Rose khan ka payu ka yong nga. Tang no dor ba mi wang cha bam doh. Ti le em tip sa chisien ka sngi katu ka story. Uli boi phi ka Rose tu. Jo hita, hi, akrai ka. Pi, ski kiau na hitu, tu chong hitu. Ka Rose pa sang phi ka kat ka didi. Ka thaw ker kamni de dak em pa yung. Kam sa pa thanat. Ski kiau ne. Ski kiau ne, tæ e. Phi khein bit sang phi nga. Kamon ne se da ong ka Rose mbien mbien tan de bor bor. Ym tip phi wa toh ka Rose armet ko. Ym tip phi wa ym hoi u pynbor kai wan wan, he? Yang me. Manda lait nei ni ta me. Da pro mi phrai bai. Pha thnam chi tu na kong wa bit ler, na bit na bru. Te jai ni dur ong ki chisien u leh i ki kam si pia. Cha suba bai. Doi ti por lai bo ka Rose. Chi tu thaw doi ti por khein mi ki nga. Ta u leh biang ka Rose kawa cho. U mem sen dia kate. Bei, sñiaw bynnud sang ka pli kong ma Rose wa kam tæ man yu tu mi ban chap tæ. Le bei, e sang don u phi. Chi ka tu dong i phi lai phon lai pa ka, yoh chong yoh sahlang. Noh kawa i ni ni ba. Yoh phi bei. Ini yung i sem wa da yoh i thied chini cha sor. I yung pa ki yung dulan wa miat wa bha. To dei da wi dei da i ki thaw i bha yung i sem yong ka Rose. Yong ka bei ka Rose. To ka bei ka khian. Tæ u krum i ka bei u leh beiñ, u leh khoh. Tæ em kam hi u khut i ka thong lang i ka u i. Tæ u hi i ka chi bha chi liang, mar chi bha. Yoh i ka u sah sor ni bha. Lada li uñ biang ko chi tai chnong le. Cha i di bru ka ni bha. Da dep dai. Tæ sbei, jam sbei u not kpoh. Pha tæ pyrkhat bit wa su yong ki wi. Yow jingchar sang ha pha. Ka Rose wa than u lok ko u mi ban chap. Tip pha manda chait biang u. Tæ daw tæ wi ka nong. Wi ka nong ma jan tam. Ban i i pathan tæ ini a chisien. Yoh i tæ dep i yoh i dep i ka u thied. Tæ krum ba ka bynnud khan. Ka bynnud i ko ya pha. Bynnud tæ, tip o, i tæ, tæ bynnud ka bru nga tæ, tæ bynnud ka, tæ bynnud ka tæ dam ka nong bei. Tang bynnud chwa i ka. Ni, ni ka Jenny. Kai ka bit. Thing na bei ka bit. Ka dei ni wa miat ni yung wi ka Rose liang chi bha tæ. Sñiaw ka kawa bit. Em kam i yoh ko. Da ong wa. Katu wa pisa, katu wa pisa ka pilain. Kawa thied hi ni da ong le yong ka bei ka Rose ntet, ym sñiaw thoh ma. Ni wa ro dep phai wa ong ya ong bei nga. Ntoh de yong ka bei ka Rose. Tæ man yong nga. Ni ba da yap ko da man khian ha nga, da man lut yong nga. Katæ na wan ong biang pho yong ka bei ka Rose. Tæ dong le yong pha, khlieh le yong pha. Bei, ju ong ki, kai u kwah i le man da seng khon toh u yoh. Mhoi bei pynyoh phi nga tang kat itæ. Mbin de kat ka u bam kai u thied phi le. Ne dem cha phi ka kong ma Rose chong ini le mbin de. Ne biang i Jenny. Ne biang i kitu ki jingleh pha ya nga. Phon pa pha nga. Yoh bynnud ya ka Rose hynrei. Kamni wa jia ya nga. Pha u pha nga. Nga pathan mem jingmut tang ka jingleh. U e, u thaw. U e bha ya ka Rose hynrei. Pha phon pha nga. Pynhun i jingkwah seng khon pha. Pha ya nga. Kattæ tæ dang yoh thiah ha ka mut phi bei. Yow booh sam rakhi ha tæ thiah ka le yow suk har kdup ne. Oh. Tæ bei am awri. Ka war su sneng i phi nga u man u bru bha. Kamtæ hi bei. Wa bei. O bei phi le pa yaw mi ban jop sumar o rim yet nong bei mo. Ta bei ta. Tæ u yoh luti ka bei ye yong ka bru. Yoh luti pong ka ye yong ka bru. Nang ka bru le si ka i tæ u krum ka u. Le si ka liang. I tæ u le bei ka u ba nong ka u tu sneng phi nga. O ta bei ta. Aste nga pynwit pong ka i u thiah ka kat nga ji ka nong. Dang ksar kam pynlai ya ka. Katu ka jil phi bei, katu ka thiri. Phi ba nga. Tu ju ksar phi nga ka mo phi katu su ksar ka. Tæ, ka man tæ bei, tæ nyang bei li bok biang ka ka sinu sinu re. Ta bei ta. Ta bei, I love you too. Bye, bye. So, rkai semen semen, start ka bei u thied tu ka jil i. Ska tu bakla bakla ka jik sik sat jil ka bei nga yoh ka ksat pathan. Ka tu ka bei ka jil ni. Sket man re. Ye ni ni to khyndiat ka ro sim yoh thiah di ko. Blai ka rat ustad. Ka do yung blai ba. Maya ka ros. Tæ yarap u ya nga. Lait ka pyn jingma jingmysaw. Khon daw khon i a. Yow sneng de yow sneng i a. Sur kai u ksur ka kata bei lut ka ros. Nga la ka wi. Kmen sang o. Sneng u khon a. Leh sa kmen sang ka di tem jiri batai. Ka leh chipun blai sñiawthooh u khon a kai ba kalam kai ba ngayu. Tæ ka lakon u tæ tep ka chai tu. Tip di ka ong ka. Yong kwah ka mih u beh lem em beh tæ. Ka silet an ka u khon hadien. Mia bru di ka u khon a. Bakla tæ bakla beh se tæ man bru. Lem bakla re de man bru tæ. Tæ tæ tai bru. Man bakla sneng tæ su em ka. Sanpun. Ile. Kata ka ros wa yap. Kata ka ros wa yap. Da yut ka ni yung yong nga. Ym tip chibon lai ko. Ym tip pha chibon em ko. O nga pathan chini beh hospital tip ye tæ. Tæ pha pathan. Chok ke wiki yang adiong ka tæ. Tip nga. Changa na man. Mem benot pa ka. Pyn ma ngam tip sap dia. Da yap da im ka tæ tep ka chitu. Pha le thoh dam ne sa la ya. Ben ka pathan yap ta suk a. Tip kai phai. Mesti pa pa tu ka ros ne nya pha dam apa nga. To ap chwa tang khon a, nga i sneng cha tang khon a. Tæ sñiaw da ku bane nya. Ye pha tam sneng pha dam pher. Kram pha ri wi, ta bi tam sneng ang pha ya nga. Yung nga yu pher rang pha. Del thim cha chwa pha ya nga. Ka bru ka le sam tik ker khon ka sam ni maham nga. To. Bri kan rat, ang ka chan ta khana na se. Madim to khon ka ros tæ. Tip che wan yoh ka poi. Blai ustad, na khap ki ustad, ustad sang blai yo. Blai chibon blai ustad yong nga, ka blai chibon Jisu yong nga. I ki jingyada yong me ya ka ros, kamjooh la ya nga u khon ho, kamjooh. Jiri suk liang me. Ma bi nga u buri o, ka ka ros. Na ka tai ka payu yong nga, tai ka diak yong nga. Ni da di yo ta blai, i pher jingmut jingpyrkhat yong ka yong nga. Yu sar ha ka ta dap siah da Soitan, u chong da Soitan. Mto kam nga. Tang ka mon hi blai, u dam chong Soitan, ha um chok kan mo ka u ka yame. Ka u ong kita wa, la skur ite em kam khur akor i, u pass i. Kamjooh le, nari kwah i man ki bru ba. Em kam u kan mo ba i yame blai, bu i me po dohnud yong i. Nga tæ bu ba i yame po dohnud yong nga blai. O, nga ka bru, mjiu biang u dap pynrei. Bu wa na i me po dohnud yong nga, khnang yow pynbiang pyndap yong nga, yow lait ini ki jingbakla. Madi da ka met. Sa ya ta thiah thiah ka mini siaun sang. Blai ka rat pynsa yow me pynchot. lai ka lai. Mi ya ka tu bei lon nga ya tip chai wan sa ya ka nga. Bhai, u em pliu, em pliu bota. Mre u kong ton, mre u ang o. Han ba ya yarap mi ya nga Blai. Katu katu i beh ka beh mi ban jap nga tæ. Mare ka jur mi ban jap beh ka nga re. Ka chai wan ma u poi ya. Tang han da beh ka nga dam ka na bru i de. Krum ka khuna. Ka dang beh, dang beh hi i yu tang Blai. Charan Blai ka. Kong, pik sa khong ka. Ong du khare tæ bia da phi. Kai ka o phi nin mit nong. Cha phi ka du ka jam ka dait. Chim, phi dang bam ni. Tæ nga dang lai thoh duwai phi. Mem kam thoh duwai phi ngam ho dui duwai phi yo. O skhet, ling ma. Ka yi wan che wan go ka lok phi. E phi pyrkhat phi ka tu. Ong boi tæ, da tharai ka nong her ngu wa. U e bam phi nga jingthiah ngam ni. Phær to da ong ka bei ya nga pha da ka bru chong ini ul i ka i phi. Ni ba da tip ya u psiah, psiah, a thaw thiah yong phi le sñiaw ka mon re. Ni wan ya pisa phi su tu lap phi ka tæ bru. Ado phi mut phi nga ka ni khlem pisa. Nga ka ni rap hoi business yong nga. Sñiaw suram sang o bam na phi. Kam nga da ni. Pait mo nga tæ ngai mo sñiaw suram phi. Khe nga kam u yung u sem yong phi. Kam tu la u yung u sem yong phi. Sñiaw ka em be u thnam se wan itæ. Chim tu bam phi, phi u thnam na wan. Ka bei lot wan skhiat che wan ka. Ile u krum phi ka tip ba yong ka bru u mrap u msap. Kwah be nang tip le dam kwah tip be ka bei lot tu sa ka nai ngai wan ka. Please, che u da dili wan ka ma. Che wan ka. Please. Please. Ni ba le u kli phi kam tæ mem kwah tæ. U pynjynjar phi ka ni u le phi ka kamon kamon ni ba. Boi le si tu khut ka nga sa si yong ka boi le si. U mut ka i ba i mo tæ nga wan ka du chu le ka nga di si tæ. Tæ ni mo tæ sñiaw ba se. Please ka nai nga wan ka bei lot.